Red Rising, tome 1, de Pierce Brown, traduit de l'anglais par H. Lenoir, lu par Pierre-Henri Prunel. Même sur Terre, les nations sont devenues jalouses les unes des autres. Les États-Unis d'Amérique ont longtemps imposé leur idéal de liberté par la force. Quand les autres pays se sont alliés, les Américains ont découvert, surpris, qu'ils étaient détestés. Ces États plus faibles leur enviaient leur pouvoir. C'est un beau rêve, mais un rêve puéril que d'imaginer les hommes égaux. Les hommes ne sont pas égaux. C'est contre ce noble mensonge que nous luttons. Mais comme je l'ai dit, une autre menace nous guette. Une menace plus subversive, qui vient de l'intérieur. Une menace qui nous ronge comme un cancer. Cette menace, c'est la décadence. Notre société est passée avec succès du stade de la barbarie à celui de l'essor. Mais, ainsi que nos ancêtres spirituels, les Romains, si nous n'y prêtons pas garde, nous irons droit à notre perte. Il parle des nymphètes. Vous êtes l'élite de l'humanité. Vous n'avez pas encore connu la douleur. Vous avez été couvés, protégés. À votre âge, les autres couleurs sont déjà endurcies. Leurs mains sont couvertes de cales et de cicatrices. Vous n'êtes encore que des enfants. Il sourit d'un air sage, comme s'il connaissait la peine et la douleur. Je le hais. Vous pensez être fort. Vous pensez que la société est inébranlable, qu'elle durera éternellement. Beaucoup comme vous ont songé ainsi par le passé. Nombre de dirigeants se sont reposés sur leurs lauriers, sur le pouvoir acquis par leurs ancêtres. Ils sont devenus paresseux, mous et gras. Ils ont oublié que le labeur, les blessures et les cicatrices sont indispensables pour garder le pouvoir, pour conserver les privilèges dont ils jouissent, les maisons de plaisir que fréquentent leurs fils, les bijoux et les licornes que réclament leurs filles. Il désigne la cicatrice qu'il porte sur la joue droite, la même qu'arbore Octavia aux lunes. Beaucoup d'Auréats ne connaissent pas ce sacrifice. C'est pourquoi ils ne porteront jamais cette marque. Observez la cicatrice d'un père de la société. Notre pouvoir n'est pas un droit de naissance. Nous régnons parce que ce pouvoir, nous les sans-égaux sacrifiés, les ors de fer, nous l'avons conquis. Ses doigts effleurent sa joue. Je rêve de lui offrir une autre cicatrice sur la joue gauche, par souci de symétrie. Autour de moi, des gamins qui ne connaissent rien à la vie boivent ces mensonges comme la parole divine. En cet instant précis, les couleurs qui forent la planète sont plus fortes que vous. Elles travaillent dès la naissance. Elles sont endurcies par le labeur et par la haine. Leur peau et leurs âmes sont aussi épaisses, aussi solides que de l'acier. Par chance, elles sont stupides. Vous avez sûrement entendu parler de cette fameuse Perséphone, cette fille qui a choisi de chanter une chanson tout en sachant qu'elle serait pendue. Je me mords violemment la langue. Mon corps est fiévreux. Je tremble d'émotion. Ce connard utilise ma femme dans son discours.